Institutu Tony Blair sei apoiu governu Timor-Leste atu hetan futuru ne'ebé di'ak liu ba povu hotu iha nasaun ida-ne'e. Vise-Primeiru-Ministru, atuál Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hala'o enkontru ho Country Director Institute of Tony Blair, Michael Purdon, tersa-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Hafoin enkontru, Michael Purdon afirma, iha enkontru ne'e ko'alia liu kona-ba futuru Institutu Tony Blair ne'ebé hakarak apoiu governu Timor-Leste, liuliu iha konstrusaun dezenvolvimentu sira iha área oioin, liuliu iha área rurál. Aleinde ne'e, atu apoiu mós governu iha asuntu boa governasaun iha futuru ne'ebé di'ak liu ba ema hotu iha rai doben ida-ne'e. Membahas apakah ada cara untuk membantu kementerian di sini. Karena TBI di sini di Timor Leste untuk membantu pembangunan semuanya, tapi seperti keterampilan kami atau keahlian kami adalah terfokus pada bagaimana pemerintah bisa membantu masyarakat dengan lebih efisien, dengan lebih jelas, punya tujuan yang paling jelas, dan kami mau bantu semua kementerian di sini untuk pastikan ada masa depan yang lebih bagus untuk semua orang di sini. Bantuan yang akan diberikan itu dalam hal apa saja? Bisa hal apa saja, karena visi Tony Blair adalah institusi kami bisa membantu pemimpinan pemerintah untuk hal apa saja. Karena selalu ada seperti masalah dalam pemerintahan, seperti menerjemahkan visi dan misi ke Pak Menteri dan ke outcome yang jelas. Mereka selalu bilang, saya punya ambisi untuk negara saya, tapi sangat susah pastikan bahwa visi saya dilaksanakan. Jadi, Institut Tony Blair bisa bantu dengan semua itu, bisa bikin hubungan di antara visi mereka dan apa yang dilakukan di medan saja, ya. Jadi, kalau ada kebijakan yang jelas, kami bisa bantu pegawai-pegawai sipil ini untuk pastikan mereka mengerti yang tujuan apa yang dari Pak Menteri dan bagaimana bisa melaksanakan dengan jelas. Portantu, servisu hamutuk entre Governu Timor-Leste ho Institutu Tony Blair ne'e sei dura ba tempu naruk nia laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.